ngrasayang kéwehé dini di guminé. Déwéké dini nempuang pianak abesik, madan ia Madé Kertéh Semar. Déwéké dini ngiringang dané dukuh nyabran dina ngrereh sekar, anggén dané nyuria séwali. Sakéwala sané mangkin, lacuré tibén, dané sampun lebar, amon ring acingkia. Dugasé ento, guminé kagebug baan musuh sané kaliwat wisésa. Ditu dané duka, kasiksa, laut lebar. Sakéwala ané jani, marep rasa katek bayuné. Sawiréh ia nyak I Madé pianak, suba ia madan kelik, suba ia mayusa plek tiban, suba masih lanang. Cening, buat niat cening itu, Ning. Mémé, ngudiang ditu mémé ngelah kedidi, sareng butuh supaya tiang ini. Nah, ané jani, lan mai tegarang lu ini. Nah, mémé cening, tusing yén ada ajak mémé ngomong, tusing yén mémé nyangkal titiang. Sakéwala, inget mémé tugas cening, cening. Sesai ajak mémé cening ngalap. Ida-ida kali dedaran, apang iraga padan hidup di janiné. Sakéwala, lega keneh méméné, sawiréh cening suba kelih tepukin mémé. Suba masih cening pantes ngalih pengayah. Nah, ini, ini. Yang tusing kresep, kalau mémé. Apa tuh nih, madan pengayah? Nah, pengayah ento tusing ada lén. Buah kurenan somah ané lakar ajak cening idup, natakin tis panes di gumi dini. Oke. Nah, tiang tolih-tolih padéwék titiang. Nyén apa ké ngelah tiang lamun mani? Apa ké tiang kira bedinya ini? Lan kedaraan bahan bikin tiang. Mangkin, Mémé. Nah, cening. Yén saja ento ané sanget kenehang cening, takonang kangin Bibi. Ané jani, Napi kletek Semar, dados titiang uning, Jero Anak Istri. Inggih Jero Anak Lanang, sapasiraké ragané rauh mriki ka pondok titiang? Inggih, titiang Boya Bias, titiang parekan ring Puri Kauripan, ngiring sareng Dané Putu Patih. Inggih. Nawegang titiang Dané Gusti. Punapi wénten nembé Dané Gusti sami mriki pondok titiang Dané Gusti? Nah, sebenarnya, Bapak mau rangkaian. Kan bulan ini, itu masih. Nyén sejatiné lanang istri? Inggih Dané Gusti. Titiang sampun méménin Madé Kletek Semar. Niki pianak titiang malih Dané Gusti. Sapunapi wénten? Sing raga joh ke jalan deh. Ya, benar. Dengan sini, kita masih Madé Kletek Semar. Tuah saja, Bapa tusing jaga lén, tuah pangabih ida anak tiang itu di Puri Kauripan. Ada di tujuan Bapa kan itu udah pasti mai, tusing jaga lén. Mapan ada wacana ida anak tiang itu. Apang sida ja Madé, ngalih madan tawon, madan minyak apa lagi punya deh. Ampura Dané Gusti, nawegang titiang. Mapan niki pianak titiang Madé, kari madan cenik Dané Gusti. Tusing nyentayang kija-kija, tusing nawang nyén-nyén Dané Gusti. Nak tuah menimpal ngajak jadi bojo di pinggir pondok. Yang gitu, Dek. Mapan Madé suba nyambukin lakar malih. Sama di madan minyak apa wani, pangidih bapa. Tusingnya Madé berjalan padidi. Apa ada parekan apa dago? Tentu saja Madé, dia lakar berjalan Madénya tu, Dek. Ini. Ritatkala Madé lakar malih, tamuan madan minyak kapur wangi. Terus titiang panak dengan seninya. Yang kedua, Pak, selamat rahayu di jalan dengan seninya. Inggih, Dané Gusti. Titiang lakar ngaturang mangda polih ya, tambane kita masih ring pamargi. Apang ya selamat rahayu, Madé. Nah, itu pada harapan Bapak dengan sini. Pemekatnya, Madé. Ritatkala Madé ngalih tamu mani madan minyak kapur wangi. Sepanjang Madé man minyak kapur wangi, dong Madé man nak balik ke puri ya, Dek. Sehingga dia Madé mutut sahur. Apang sida Madé makatan minyak kapur wangi itu nyambe. Jadi, bahkan kepada bos. Apa kita menyambe Madé? Pasang kok Madé. Tamuan di madan minyak kapur wangi. Terus berjalan Madé. Bapa lakar kembali ke purian. Nah, gitu deh. Kita masih main sini. Bapa lakar balik ke purian. Nah, itu, Mendri. Itu ada pernikahan yang Gusti Patih. Titiang jadi kautus ngalihang kabar ring Ida Ratu Agung. Nah, sané mangkin. Jadi, Mendri, ngoyong di pondok. Terus titiang berjalan tiangnya, apa boleh napi kakiang antuk Ratu Agung. Nah, kéto suba cening, laut-lautan nyén cening majalan, melah-melah di jalan nyén cening, mémé setata dini di pondok, ngrestiang cening, apang polih sakadi pangaptin I Dwagung. Nah, lautang mémé, mawali di pondok. Kéto masih nyén tetep lan Madé, melahan ngajak panak méméné. Gusti Patih. Jani pang sing kasép naga jani ngalih tamba ané madan minyak kaba wangi. Nah, yén kéto, nah jani Beli Madé jak kéto. Jani majalan jani. Dija ya pang ketemu jani minyak kaba wangi né. Jagi katurang kéto, Ratu Agung. Kuat né, agak lah, ini pengelang. Dong, jangan, ya. Aduh. Amat liang keneh né dini jani né. Aduh. Ramé nak mabalih, Bu. Ada tumbén dadi penari kéné ngejer-ngejer awak. Sing masuk tanah dini né, Bu. Sesukat déwék ngayah dini di Puri Kauripan. Iseng ngidih pakaryan sareng Déwa Agung. Ratu Déwa Agung, tiang kantun driki jagi nunas pakaryan. Cening langsung dadi kepala. Mih, amat demen atiné marong ngamar kaya dadi kepala. Mula luung ja nasib. Ini dados aku pegang. Panten tiang penabuh tiang inggih. Yé, Jai, sampun boleh, yé, Jai. Nah, maskot pakaryan iraga nggih, Jai. Uling marong barong-barongan, mipit-mipit, hati taman besik, yé, Jai. Makadang makomit, di keluar, ganti di tengah, yé, Jai. Yé, Jai. Jani déwék dini dadi kepala pasar. Mula ja idup diaket, lén ajak tetangga. Mula Radin nasibné diapes, kan. Padahal sesai ajak nganggé ngao, raga dadi kepala, ya tileh, kéto. Jani timpal tiang itu maan pangkat dadi DPR. Setiap makemit setata bagi-bagi bansos. Méh, ané ajak demen batin, konyang ngarang ajak yo. Cang ajak, cang ajak, cang ajak, ulah bagi-bagi bansos. Aduh. Yén lemahné uling semengan, lah di jalan dulu. Majaket, ngaba motor Nmax, ngalih pipis. Semengan ngalih pipis, peteng bagi-bagi bansos. Mani cocok, Ida dané sareng sami yén pilih DPR sampunang joh-joh nggih. Niki tetangga tiang, niki yén bénjang pilih di DPR. Uning napi nika DPR? Halo? Sira sané uning napi nika DPR? DPR ku D, durung. P, polih. R, rabi. Durung polih rabi. Uli pang pat subané rapat seka truna né. Nu kan ada yang punggung. Aduh, jak nasib, nasib. Padahal yo kobanya bagus. Tapi sing ada nang ngawan. Nih. Ngujang ngaraga gelur-gelur dini né padidi. Nah, ini sepi peken nih, ah. Jantos, jantos, dungu, dungu, jantos, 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 jantos. Jero, jero, sami manoan, niki, niki, sampun tenai niki. Jero. Pasti ada nih. Ya, sedang jeneng nyusun ngayah nih, ayo. Melah-melahan, memargi melah-melahan, alon-alon, ya. Bagusan, goyang bagusan. Ngujang lagi di peteng né. Terus ngayah di pura né. Nah, sing kéngkén ngayah madasar ban nunas kerahiuan. Pang nyak slamet rahayu patut iraga ngaturang ayah. Sing lemah, sing peteng, pokokné ngayah. Yang penting karyané lancar. Sing itu. Patut, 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 patut. Aduh, demen ati ya, nyanggra né, karya ngenteg linggih ya. Sami sampun polih tugas ke ring pakaryan. Niki dados napi? Ring ya, seksi konsumsi. Seksi konsumsi cocok. Cocok. Pasang gedé. Aduh, sakoné ngaja lawan, balik nanti. Balik nanti. Tum, balik nanti. Balik nanti. Beko. Aku masih jelek, nah. Apa jelek, nah? Iring nyaman titiang. Penyanggra sampun di dapur. Makepekan di dapur, makepekan. Minuman, minuman Bilasco mau, makepekan, makepekan. Baru lagi biasa ini. Siap, nanti kalian. Hah? Ini metro saya lampu. Ini ah, ngiring, ngiring, ngiring. Gas telah. Wah, luar biasa. Aduh. Manani, di kéné kan ada, apa ya, AC, AC. Baterai rusak. Aduh. Ajuan proposal. Kajian olahraga jadi kuasa DPR. Harus tiang heran ke nyamuk batu niki. Nyanggra karya niki. Seksi kesenian. Sira seksi kesenian. Aduh, ketua. Ini, baik, baik. Tapi intinya, aduh, ya. Uling semengan, uling laduk, ngaé penyor. Seksi kesenian ngaé penyor, ngaé bareng-barengan. Ya, tadi ke kelas, panjang kelas, panjang tuh. Seksi perlu. Kéké, mantep jam 3 makadang aja. Meh. Terus tadi mati, telu kuwi ada mati. Engsap kemarin apa? Mulai pagi sampai-sampai sampai malam. Mani yén lo kang aturan ayah, pang kuiré pekel 2000, 2000 melanyo di warung kalian. Ini, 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 ini. Wah, dia dari pejalan. Ketua pejalan dia, ketua koordinator. Kawan. Tiap wai, tiap uling semua sampai sore duni ngayah masih. Terus sayangnya, aduh, kuang bedik-bedik gitu. Bedik itu apa? Aduh, kuang, bukan aduh, kuang bedik-bedik. Duh, pejalan aja, kalau main apa, klep atau motor gitu, gitu. Tuh, mawinan, iraga jani ngayah di Pura Simpang. Sehat. Ketua calon sehat. Tetap konsultasi. Bénjang, napi nika adan ko, ya, seksi penggenep. Seksi penggenep. Penggenep, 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 penggenep. Apa seksi penggenep tuh? Jawab orang kebon lah. Oh, makan pulang ya, minum, gitu. Puas lah. Meceki bisa, meceki. Dan aduh. Pipis yang sing lah. Nah, sing ini bisa, yang penting nabung bisa. Kondén, saya masih bisa nabung. Yang bisa sembahyang. Oh, nah, nunas rahayu. Yang penting nunas ica, bisa nunas selamat, rahayu, ajak rezeki deh. Nah, pang nyidang beli rumah, beli motor, gitu. Saja. Harus dia enak gitu. Hah? Terus kita mendingan. Yang lu nanti jam 2. Duk, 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 duk. Ya, dong, duk, duk. Enggak, enggak, istri-istri. Ajak ke salon jam 2. Pas tuh, Bos, tuh. Raga sedang kéné konferensi meja bundar. Bung buat tawang kan mani ibu-ibu ini berangkat. Pasti kalau kau dundur semangat. Mulai jam 4, jam 5 dundur. Empu jam nih. Aduh. Aduh, Bang, apa, Bang? Kalau keripik-keripik, tak kita pulang, jangan. Aku dalam bulan satu tiang apa, kalau Beli, beli, beli. Beli, Made. né, belus karpétné, belus kéné né, batu dacin né. Nah, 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 agak malu né ke Bapak Kepala né, ke rumah pengarahan malu né. Élingang niki nggih jero pedagang, ritatkala madolan sampunang saling rebat. Nggih, sampunang merebat pembeli. Dados niki lumasan, niki lumasan dados. Tapi da kanti makerah. Ingetang iraga niki ajak bedik. Élingang panyaman né da kanti makerah ulian pipis. Nah, yén suba rejeki sing kija sing. Yén suba kanti teka nak teka. Jejeh-jejeh punyan. Nah, jani ada peraturan né uli Bapak Gubernur. Madagang sing dadi nganggo plastik. Plastik itu apa? Nah, yén meli dasi itu da nganggo tas kresek, bang, ané mablanja to ngaba tas pedidi. Mapi mawinan sing dadi nganggo plastik? Apang sing liu di gumi né ada lulu plastik. Yén lulu plastik to kutang di jlenjengan, yén ada ujan tengkejutan, blabar. Yén blabar iraga masih né kéweh. Yén kutang lulu plastik di tanah, tanah to sing ja lakar subur. Tunyel udara tercemar. Da nganggo lulu plastik, don biu, kertas kain. Nah, yén sing nyidang meli idihan sumbangan, da cang ngidihin, cang sing ngelah sih. Nah, ngidih sonak lén, ngidih sonak ngelah. Nah, nah to nyén pepesen kepala pasar. Nah, nah, jadi kéné, kata kuning dan sip-sip apa ya pada nasi né. Mantap, jani. Sorry kan, kepala kan diminum. Nah, yang pedagang tadi balik. Nah, jadi kéné sambilang ngantiang pembeli lan ngibur malu pang sing kiap. Semengan ngayah peteng magadang, nu peteng bin madagang, pang sing kiap lan ngibur malu. Magending, magending lan ajak unyo lan. Oh, wai-wai ngayah. Ya, kira-kira matangi, matangi, matangi. Asané suba né jam né. Binjep ada asan suba beli di teka. Jani melah-melahan madagang. Binjep yén suba aman madagang, yén mara, yén kepala pasar nuduk tagihan. Nah, silakan dagang, silakan dagang, nah. Beli, Beli Madé, mau beli Ketut. Né rasa-rasayang jani suba neken di pada di peken ini. Si masih di pasang di suba masih teriak-teriak. Masih sekenyel majalan. Sing adi belanja malu deh. Kenapa nggak bekel? Nah, yén saja suba kéto, suba joh rasané raga majalan. Nah, jani beli masih suba seduk. Beli Ketut masih suba seduk. Mana seduk, Mak? Suba ni apa seduk? Nah. Yuk, suba ni. Suba kadang kelewat seduk, ya. Nah, mau jani lakukan belanja. Yang ngoyong malu dini. Yang tiang beli masih jak di Ketut belanja. Mau lakukan apa kalau dia? Masih sing seduk. Nah, benjep lagi. Ini dagang yang pantas untuk keperluan. Kalau ini kamu, sini jadi pasang atau ketemu nyut. Nah, mau lakukan pasang yang lantas. Raga malu, nah, ngapain sing pari? Biasa. Yang apa sama itu pasang itu? Ada sing nak main deh, ini di kan main deh. Ada, ada. Asli. Madé ini saya. Niki bos. Berapa niki? Ini jero dagang Ratu Sami. Sané marenang pasar puniki sané sira? Oké. Niki cén-cén kepala pasar ini, cén-cén. Nggih, nggih. Mangkin ke dulu ya. Kepala pasar. Dulu di Pak Fatma nih. Ayo, jero kepala pasar. Titiang niki, nyaman-nyaman titiang niki. Titiang utusan saking Puri Kaleban. Jagi ngelah tamba mrika ka tengah alas. Nah, sané mangkin, ampurayang ping banget niki, nyaman-nyaman titiang niki, beli titiang, dan mata Cina. Wah, ada. Mau belanja, saya mau pes kéngkén urusan. Nggih, sapuniki, Pak Pasar. Nggih. Titiang mulané niki titiang utusan saking Puri Kaleban. Kautus saking Ida Ratu Agung, jagi mrika ngelah tamba. Nah, sané mangkin santukan tiang kedropa niki jalan, nénten titiang maka bekel. Nah, bénjangan, yén sampun Ida Ratu Agung ring Puri Kaleban, punika seger jaga bagi jati mula, drika durusang jero dagang makasami tangkil mrika ka purian. Napi ya sané kayun jero dagang, drika tunas drika ring purian, titiang sané mangkin. Oh, gitu. Né utusan ring Puri Kauripan. Ayo, nggih, jero. Oh, nah. Né kepala pasar nak maan pakaryan uli Puri Kauripan. Yén suba uli Puri Kauripan, sing masalah. Mani yén suba nyén maan upah, uli tunén umur kalih napi tadi? Ada ubat, ubat. Nyén tadi gelap. Waduh, dua gong suran ki. Ini ubat api nya kira. Nah, jero kepala pasar. Nggih. Titiang matakon sané mangkin ring driki, sira uning. Driki jero dagang makasami. Nggih. Niki titiang petunjuk. Nggih. Mana titiang polih. Napi ké uning ring dija titiang jagi ngrereh tamba sané mawasta minyak kapur wangi? Minyak kapur wangi. Né kepala jalan. Napi ké jero dagang sané uning? Minyak apa pun dimuli kan, Bang? Né, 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 né. Minyak apa, Bang? Minyak angin. Ada. Né kira-kira istri ini, minyak kapur wangi. Waduh, sing ada né nawang. Nawang titiang, ten wénten niki jero pedagang sané uning. Minab di tongos tiosan wénten nika minyak kapur wangi. Nah, yén lamun kéto, mangkin tiang pangken kasép mangkin ngrereh tamba punika, titiang jagi nglanturang pajalan titiangé sané mungkin mangkin sané punika. Nggih, durus, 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 mamargi alon-alon. Nah, yén kéto, nggih, punika. Lanjut ke pajalan. Nah, nah, nah. Ini sabaran nih jani nah. Dagangan telah, pipis sing maan. Nah, sing kéngkén, yang penting kan masih cok, yén suba rejeki sing